Sãn-biisi Tu TV getba, d pʋʋsda ne woto la ne y maan neere y sẽn gete Tu TV wakat kãngã na bõe mana le le kʋl ra tɩ d na n le rɩk kibay sẽn be ne moore n taas yã la d pakta lunda kibay ne Burkina Faso. Ministɛr ninga sẽn gɩta tʋm-tʋmdbã yelle sẽn yalse juin kiuug rasem 15 sẽn yɩ zaam daara bala n kɩdemsã ne koam raare yaa ãndũni koam daare la ãndũni zãng tẽmse yalsa juin kiuug rasem 14 n tẽegd ra-kõngo. Burkina Faso koe-zulg b sẽn gam sẽn kɛɛd nendẽ yaa tõog n naas taaba n tʋm sẽn na yel n tɩ kamba tʋʋma a tõog n sa d paamda vẽenem sẽn yɩɩd woto yaa ne a Alice Ouedraogo. Ãndũni sul kãseng ning sẽn geta koamba yella tɩ boond koɛ-koɛ tɩ UNICEF-a b yiisa sebre juin kiugrã sẽn piiga yʋm 121 sẽn loogã n wilgi tɩ dũni wã fãa yaa koam sõor sẽn ta 70 miliyõ n tʋmdẽ tɩ b yʋʋmã pa ta ye. Yʋʋm fãa sẽn dɩk ne yʋʋm 209 tɛka tʋʋm noor nins fãa sẽn zabd ne koamba tʋʋmã wã yella yãkda yam juin kiugrã sẽn 14 raarɛ sẽn yaa raare ãndũni we-vɩsã naasã fãa sẽn yãke na n zab tɩ koamba tʋm tɩ b yʋʋmã pa ta wã n zĩnd n tagse na kẽnd sõm ning bãmb sẽn na n dɩke n sõng tɩ koamba ra tʋme tɩ b yʋʋmã pa ta wã. Rõanda yʋʋmdã Burkina Faso tẽngã taoor dãmb yãkame tɩ yɩ zaam n daara juin kiugrã sẽn 15 la b yãk n na n maan daar n kãngã tẽegre zu-rao-kãngã zugu d lagem taaba n zabe tɩ koamba tʋm tɩ b yʋʋmã pa ta wa sa. D kell n paam vẽenem n paase ne sõm pugdu Jean Marie sẽn yaa ned ninga sẽn wa n na n gome minsẽ ning sẽn geta gofnɛɛmã tʋʋmã wa yell yʋʋr yĩnga. Sẽn wa n seg taab kaane n na n wa tʋʋmda parce que tʋʋmda tɩ bõe ãn dũni wã fãa yãka le 12 juin wã tɩ na n yɩ koamba tʋʋmda zabr daare yãka ra n kãnga n na n wilg tɩ tõnd tɩgd n zaba ne koamba tʋʋma parce que biig ka segd n tʋm ye. Biiga a sã n pa yõsga yʋʋm 19 a ka tõe n tʋm ye, a ka segd n tʋm ye. A sõm pugdu Jean Marie sẽn yaa ned ning sẽn wa n gome Burkina Faso minis ning sẽn geta goof neemã tʋʋmã wã yella yʋʋr yĩng wilgame tɩ neb nins b sẽn dɩkd b koamã na yɩla tɩ b sõng b tʋʋmã wã wɛɛngẽ tɩ koam bãmba yʋʋmã yaool n pa ta wa pa segd ye la koambã sõmbame tɩ b saglba tɩ b kẽng b lekolla taoore bɩ d kell n paam vẽenemã ne sõm pugdu Jean Marie. Neb nins sẽn tall koambã n kẽng tʋʋm zugã tɩ bãmb namsdame la koambã n segd n sõng bãmb tɩ bãmb yɩ nongẽ wã yaa yelle n kõba parce que gouvernement rɩka nao tɩ b segd n na n zab ne nin-bãmba. Donc ned fãa segdame n modg tɩ biiga ra tʋm ye. Donc yaa zab kãng la tõnd seg taab ka na n le tẽe taaba tɩ d modge tɩ yaa Union européenne dãmba tɩ yaa tõnd association rãmba n zabd ne koamba tʋʋma tɩ yaa gouvernement wã tɩ b fãa gã taaba n zab ne tʋʋmda tɩ koamba tõog n kell n pa école wã n karem n paam bãngre n wa lebg beoog neba. Burkina Faso koamba tʋm tɩ b yʋʋmã pa ta wa yel-kãngã kell n yãng n paasame ne zũngulgã sẽn wa tõnd zamaana n kɩt tɩ lekol saka tɛk lagm n pagã la sẽn na yɩl n tõog n zab ne yel-kãngã. Burkina Faso goof neemã taoor dãmb yãka yam n na n paam yãagdba sẽn yit nasaar tẽmse. A sõm pugdu Jean Marie kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ goof neemã na n dɩka na kẽnd sõngo n yɩ tẽngã pʋga n kẽ vɛɛsgo n tõog n bãnge koam nins sẽn tʋmdẽ tɩ b yʋʋmã pa ta wã. Barka Alisa Ouedraogo. Burkina Faso pakantaare ne faranse a nafa wala lohurum ya bõe so-kãngã ya Burkina Faso lagmantã ya sula sul kãsenga sẽn boonde tɩ Copa BFA n sega kiba kɩtba n kõ so-kãngã la b sɛka ne kiba kɩtba b leb n kosame tɩ fãrens sodaasã sẽn be Burkina Faso wa looge la bas Burkina Faso. D paamda Asita Sologo sẽn yaa Copa BFA tãp biiga sẽn kõt d vẽenem tʋm taaga Jean Eude Maxime Bambara micro wã. Mam yʋʋr la Aseta, Madame Harvey ne Salogo Aseta. Donc tõnd be ka yibeoogã n na n gome tõnd sũ-sãanse tõnd sũur pa noome tõnd nebã sẽn kiir sayɛllã pʋgẽ wã tɩ tõnd wa yet tɩ tõnd na n yeela nebã yaa tɩ b naag taab tɩ d yiki n bõos wẽnde n zab zab kãngã tɩ yella a kaoosame yope yʋʋm 5 sã n ka yɩɩda yella b sẽn sig n ta tõnd nebã nin-buiidã sõongo. Tõnd talla société civile kʋda tɩ b sãn da yi woto n yetɩ ha nebã fãa pʋgdame la tõnd pa wʋmd b kɩbar ye. Tõnd n ka wʋmd b kɩbarã. Tɩ tõnd jeune société civile, tõnd na yaa jeune, tɩ tõnd yik n yetɩ a yella woto wã yaa n kaoosame. Soalla sẽn maana yaa rasmã wãna tɩ nedbã ye pa gomd ye. Ne kam fãa zĩnda a salon yetɩ m yaa société civile. Tõnd coopération wã ne tõnd yaab rãmbã sẽn da reng n dee ne nasaar dãmbã, yella namsda tõnd kamba mosã rũndã rũndã. Yella namsda tõnd kambã. Tõnd datame tɩ yel-kãngã sɛ yaa bãmb n sĩye, ka tõnd n sĩye ye. Donc tõnd datame tɩ France rãmb bãnge tɩ tõnd sũur pa noom nob ye. Tõnd sũur ka noom nob arme wã ye. B arme wã waame yetɩ b na n sõnga tõndo tɩ tõnd zĩig tɩ sãng tar sõngo, tɩ b yet tɩ bãmb waame ne armema, b waa ne recherche rãmba, b waa ne bugrã bɛd-bɛda, tɩ tõnd ka ne bugrã meng sẽn yit ye. Bugrã pagame na n maan bõe? Ka sẽn na n maan exposition wɛ, yaa sẽn na n tʋm wɛ. Tõnd na n yeel b la vẽenega tɩ tõnd ka rat b ye. Tõnd ka rat b da, tõnd ka rat français ye. Bala mam mengã n zĩ wã, mam sã n yetɩ m pa rat français, n na n yagame wala. Bala mam tar b lame m zakẽ wã. Kopa BF a tãmp bɩ pak la sẽn da kɩlgd b sẽn kõt koeese Burkina Faso sẽn tũ ne na tõog n sõng pagba pʋg-pʋsã n paase pam ninsi sẽn pa tab yʋʋm nu tɩ paame tɩbsã zaal la na kẽnd buud toor-toore bɛɛs sʋka sẽn na n yɩl n tõoge tɩ rẽnda paam pidsgu la sẽn paasde zu-loɛɛg sẽn be be tɩ b segda zẽke yaa sẽn na yɩl n tɩ ne ka fãa tõog n paam tɩbsgã b sẽn boonde tɩ assurance maladie universelle la zug n be me. D yẽndame tɩ lagm n ta ye sula sõngda maan bãmb b tãabo sʋka. D mikda Long Help rãmba sẽn sẽbg b sʋka na n maan gũusgu tẽng n bit rɩl n pʋgẽ ges rĩnga goosnera sẽn dɩk na kẽnd ninsẽ wã zu-loees ka be, zu-loees sã n be n bɩ b lebg n sõng tɩ kɩba rata tɩ b tõoge n demse beoor zɩɩsã n belengõ kõta tõnd vẽenem b sẽn seg taaba o basẽ na n wilg bãmb sẽn yã bũmb ninga wã. Sẽn na n ta yʋʋmã tãab wotone, ONG Help rãmb sẽn sẽbg b sʋka région de Haut-Bassin n mao tɩ nin-buiidã tõe n paam tɩbsg buud toor-toorã been n babga sẽn ta neb tus 40 la awɛ la sẽn segd n paam tɩbsgo nana-nana la sẽn d tʋʋmd b sõm n tʋm beene tɩ tõog n yɩ vẽenega koabg zugu 90 wã fãa gill kɛpɛ b tõog n tʋmame. Been n babga yaa neb 95 la b yãk beenre tɩ b kẽes sã n yaa ne tẽms bãmb 490 pʋgẽ commune dãmb bãmb 43 sẽn be Haut-Bassin sʋʋga. A professeur Salma Yod raoogo sẽn ya minti ninga sẽn geta laafɩ wã yelle, a wilgame tɩ sõng kãng zĩigã zu-loees kẽengõ n yɩb n bɩ a pʋgẽ la rallame tɩ nebã ralg n base. Tõnd tẽngã naab sẽn dɩk sard n yet tɩ rogmã ne kambã bãasã tɩpg na n yɩ zaalmã, b sãn sɩd tẽngẽ, est ce que paamda tɩɩmã tɩpgã? B sãn paam tɩpgame, est ce que b kõta tɩɩmã zaalem? Bala rẽ fãa yaa sard tõnd tẽngã naab sẽn dɩke. La projet kãngã wilgame tɩ fãa pa tũud tɩrg wa tõnd sẽn dat ninga wã ye. Wakat ninga nina kẽngdame n ka paam tɩbga ou bien tɩ b pa reega ne goaoogre. Wakat ning me b kẽngdame tɩ tɩɩmã ka be, tɩ b gʋls sebr n yet tɩ b tẽng n tɩ ra tɩɩm, alors que tɩɩmã ra tog n kɩsame tɩ yaa zaalem. Noor wʋsg me nina me b yetame t'a wa ne ligdi n yaood tɩpgã, bala segdame tɩ ya woto. Zĩ-kãng me tõnd kelgame mi n tɩ ya bũmb sẽn pa segda. Ministra kell n kẽnga taoor n na n zẽgs koees buud toor-toor n na n pẽge ONG Help rãmba ne pak n taasã sẽn maan modgre a yãag n na kẽnd n ninga tẽngã nab sẽn dag n wilgi tɩ kamb sẽn dog yʋngẽ n tʋg n tãag yʋʋm a nu la pagb nins sẽn tara pʋsã b sõmb n paama tɩbsg zaalem. Ligd ning me goos neerã sẽn kẽesã pʋgẽ yaa sẽn ta tõnd CFA milliard 40 sẽn na yɩl n tõog n sõng nin-buiidã la sẽn ne bãmba zĩig nins yib n tat n dat tɩto tɩ b leb n le tɩ b yao ligdã a yaa bũmb sẽn pa segda. Sã n yet tɩ bũmb yaa zaalem, yaa tɩlla t'a yɩ zaalem, ned pa tog n wa tɩ zĩnd tẽn-sʋka n dee ligd ye. Tɩ tõnd mik tɩ tʋʋm kãngã yaa sõma, tõnd na n kell n bõosba tɩ b moodge tɩ sul ninsba b sẽn yĩng nin-buiidã kag tɩ rãmbẽ wã, b moodge tɩ sul bãmb zĩnd zĩigã fãa, wen-vɩɩsã naasã fãa n na yẽl tɩ yel-buud fãa sãn zĩnd logto yel n kɩt tɩ nebã pa tõe n paam tɩpgã walma logto ning n ka reegb ne waoogre, nina me n deeg b ligd tɩ yaool n pa tog n dee ligd ye. Bɩ b moodge tɩ tõnd bãnge. Tõnd sãn bãnge, tõnd sõsdame n ges tõnd me sẽn na n tõe n maan mamsg ninga n na yɩl n tɩ yel bãmb la leb n paase. Tẽegre tɩ projet kãngã botoonra yʋʋm tus yɩla 14 wã la b rɩka na kẽndre n tog n tãagd zoẽ kiuuga yʋʋm tus yɩla 61 botoonre. B tʋʋmde yaa tɩ bãmb me nidg pãng n paas pãnga sẽn kẽer ne na-kẽndr ning sẽn dɩk n na yɩl n tõoge tɩ pagb nins sẽn tara pʋsã la ne kom-bõonegã tõog n paam tɩɩmã zaalem sã n yaa ne région de Haut-Bassin. Manega bolla yaa 2015 yʋʋmde la b tɩʋsa sula tã bis wilgame tara bo yaa mao sẽn na n yɩl n tɩ yam sẽn kẽed ne Burkin dãmbã na tõog n kõ taab sugri a tõoga yen yɩ bɛl la VNC sula tã biisi talla tigsga b sẽn kõ vẽenem na kẽnd b sẽn na n tiki n tõoge tɩ rẽnda paam pidsgu Alice Ouedraogo. Yʋʋmã yiib masala wotone manega bool la sẽn lugli la sẽn na yɩla n kɩdem yʋʋmã yiibã manega bool la taoor dãmb yãka yam n na n maan sɛka vẽneg nin-buiidã fãa gill kapi tɩ b bãng kõ taab sugrã sẽn segd n tigs bũmb ninga bɩ d kell n kelge a Lukman Sawadgo bãmb sẽn yaa manega bool la no-rɛɛsda. Na n boola buud toor-toore tɩ ba wilg sã ne wala rog mika pʋgẽ na nan tɩ nasaara na ka wa ka yaa bõe ne bõe la b tõe n dɩke tɩ zems taab wa yaa na kẽndr bʋg n bee tɩ sugr tõe n maane tõe n kose. Donc yẽ yaa bʋʋse samedi le 19 kiiwã rãmb pii la a wai yẽ yaa pipi n paas yiibu kiiwã ra sẽn pisi la a yoobe zĩ-yãre beene tʋʋmã na yɩ tʋʋmã yiibu pipi na yɩ wala kẽnd buudu zãma wã fãa na n tigsa taaba n kẽne taoor dãmba a ne ne-buiida tɩ na taab n kẽne n wilgi tʋlsmã ne réconciliation a mi ned sãn kẽnda a yĩng yõgemdame ned sãn kẽnda a kẽnda ne tʋlsem n dat n ta ned sãn kẽnd me a kẽndame t'a tara laafɩ. Donc la tɩ wilgame tɩ kẽna pʋgẽ yaa mamsg buudu la tʋlsem n be be tɩ ra tõnd dat n maan wala kẽna le 26 zĩ-yãr pʋgẽ. Manega bool la no-rɛɛsda kell n kẽngã taoore n na n wilg tɩ bãmb kell n pʋʋsda tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore neb sẽn sak n kẽes b toogo Burkina Faso nin-buiidã fãa gill kapi na n kõ taab sugrã yĩnga a Lukman Sawadgo manega bool la no-rɛɛsda. Yẽ président Roch Marc Christian Kabore a mim tɩ réconciliation nationale la sor n paka yẽ ne bãmb sabab b ra tõe me n ka paka ye la bõmb me n wa n kelge nebã wʋsgo n bool n yeele tɩ b kẽng réconciliation wã pʋgẽ tɩ Burkina kambã tõog n lebg n zems taaba zabr n be zĩig ninga bɩ b kiisi yõf taab n bɩ zĩig ninga bɩ b malg tɩ zems taab wa welgrã n be zĩig ninga bɩ lebg n tigs taaba n kẽng réconciliation wã a tʋlsmã yaa woto la rɩname tɩ neda sake ne n tar naam t'a tõe n maana fõn date bɩ b ra tõe n ka sake tɩ b toora ka be la b gesame tɩ ne-buiida n boond bũmb ning n data n yẽ sõma tɩ yɩɩda tɩ b sak 2020 wã élection wã poorẽ na n lugd sã ne ministère n get réconciliation wã wilgame tɩ b kõ sore réconciliation wã n tõog a ka yel bilf koa a ka yel bilf ye ned n tõe n pake laafɩ sore yẽ saba a yaa laafɩ soaba. Tẽegre yaa y tɩ bãng tɩ manega bool la yʋʋmã yiibã b tika la zurã kãngã zugu kʋdemdã su-koatba la kʋdemdã na kẽnde sẽn yaa yɛl ninsi kõ taab sugrã sẽn sõm n tiki tɩ laafɩ zĩndi. Barka Alisa Ouedraogo na n lebg n tĩmsa kaya sʋʋga n gom ne yãmb yĩ wɩsgra bal tɩ n wags taaba sẽn yaa bal la kɩlsd b taoor soab sẽn be sẽn yaa ne kaya sʋʋga sẽn yãk yam tɩ yʋʋmd fãa b maanda bal tɩ n wags taaba b sẽn boonde tɩ Coupe de la fraternité sẽn kẽ nendẽ yaa saam-biid bal tɩ n wags taaba a yiib n soaba paga kuilemse juin kiuula sẽn piiga la a yiib sẽn looge yaa kaya sʋʋga yaa Hôtel Zam n paase Nongdo FC n tee taaba final zĩigi la Nongdo FC wẽa Hôtel Zam n dɩk sã ne kupa vẽenem sĩid woto yaa ne a Berenze zãmbilgo. Sibr zoẽ kiuga rasem piig la yiibã daare bal la nonglem yɩa sabaabo tɩ b na n tigim taaba Kaya stade municipal wã ya équipe ning n boond tɩ Hôtel Zam sẽn ning mayo kẽese n tog n tee Nongdo FC bãmb sẽn ning mayo miidu n tog n naan n pɛɛlga la bal la sẽn sɩng bala pipi mintã wã bɩ pa tol n kẽ ye la b sẽn wa n tog n yik a yiib n soabã Nongdo FC rãmb niimã yʋkã. La hotel zãmb dãmb me bãmb me pa tol n base tɩ bãmb na n doka biifã yaa sẽn wa n tog n ta tɩ rugby mosã la nongd FC rãmba n na n wilg vẽeneg tak tɩ coupe kãngã a yaa bãmb n dɩkde. La tɩ wʋmda sẽn wa n tosa wotone a Aimé Régis Galbani, bãmb sẽn yaa nongd FC capitaine, zẽkda koees buud toor-toor n wilgd b sũ-noogre. Tõnd paama sũ-noog d paam n dɩka deuxième édition Coupe de la fraternité lagm taab kupu, donc d pʋʋsda Wẽnd barka la d pʋʋsda organisation dãmbã me barka. Sã ne tʋʋmda ba yõodga, bãmb wilgame tɩ bãmb sũur yaa noogo ne tʋʋmda sẽn tʋm wotone la bʋk nins sẽn na leb n le wa wã, bãmb na n kell n yãagame. Ka yaa me ra sẽn yaa ba yõgd pʋgdga, bãmb pa tol n mongẽ tɩ na n pʋʋs sã n yaa ne yam yãkrã botoonre t'a yaa bũmb sẽn sõngẽ tɩ vɩɩm n taarã paam pãnga ka yaa beene baa tɩ zu-loees sãndba be wala yõ-kogl kaalmã zĩigẽ. A Bukari Wedrao yaa ka yaa meera. Équipe sã yiibã tɩ tũunigame tɩ balla pʋgẽ yaa ma-biidu, yaa saam-biidu, b wilga war sãn sɩd yaa war kãsenga tɩ nebã fãa gil sũur yɩ-noogo, tɩ tõnd na n bel kaane n togs neba tɩ spora yɩ sabab n na n kɩ tɩ nebã zems taaba, paoora yaa sabab n na n kɩ tɩ zĩnd-n-taarã yɩ-noogo tõnd ne population déplacé wa. Yãmb mim tɩ tõnd ka ya commune rasmã déplacé rãmbã waoogame vɩɩmã yel yaa toogo la balla wa n kɩtame tɩ déplacé rãmba ne tẽngã pʋgẽ dãmba zems taaba noorã yembre, sũurã yembre n kɩdemdẽ tɩ tẽngã na kẽng taoore. Amado Compaoré sẽn yaa ned ning sẽn vigla tʋʋmdã, a wilgame tɩ bãmb sũur yaa noog ne tʋʋmdã sẽn tõog botoonda la yʋʋmdame sẽn wat tɩ bãmb na n maoame tɩ région fãa gil kɛp kẽesa b toogo reem kãngã pʋgẽ. Tõnd sũurã noomã buud buud pa tar n tõe n tugs ye tɩ ne nebã meng n yɩ zaabrã yɩɩb ninga wã. Vraiment, tõnd pa tõe n pʋʋs nebã sɛ, tõnd sũur yaa noog wʋsgo. Donc tõnd na n geame tɩ vẽere tɩ discipline dãmb ninsã tõog n kẽb rãndã wã bɩ tõnd kẽes bãmb de kota Wẽnde Wẽnnaam kõt tõogo tɩ région wã gill fãa tɩ d wa tõoge tɩ gʋlsa kongose tõog wã participe tõnd compétition wã. Tẽega tɩ na n tẽ tɩ yaa nongd FC n tog n dɩk kũm-bõngã, bãmb paama lig tus 43 mayo bal sã yiibu n leb n paas ne trophée wã. Hotel zam dãmba, bãmb paama tus 40 la mayo leb n paas ne bal sã yiibu. La tʋʋmda sẽn tʋm beendr botoonrã zẽng sẽn pa balla be tãng zĩnda beenre n leb n paas ne reem buud toor-toore. Barka sãn-bisi tɩ TV gɛtba yaa ne kaya kɩbɛ la na n kell n pʋʋs taaba la d kõtaab sɛka beoog tɩ kɩbɛ sẽn be bɩ le wa rɩke n le taas yã na n wẽnd lagmd n nongẽ la sẽn na n kɩl fãa b rʋʋs n kõdo n mina.